Kwa nthawi yayitali Amalawi atakhala akufunafuna chilungamo cha nkhani yokhuza a Sylvester Namiwa, pamene adayesera kuchita umo ndi umo, kuyesera momwe angathere kuti nkhani imeneyi adziwe choona chake, zakhala zili zovuta mu nthawi imeneyo ya Malawi Congress Party. Koma padakali pano tikufuna tinene kuti Amalawi ochuluka ali ndi chiyembekezo kunena kuti mwina zikayenda bwino, chilungamo chenicheni chokhuza nkhani ya Sylvester Namiwa ndiye kuti chidziwika. Zonse zimene zidali m'masamba, zimene zidabisidwa, zimene mu nthawiyo zidali zosapezeka, padakali pano anthu ali ndi chiyembekezo chonse kuti pano zivundukuka. Ndipo ichi ndicho mwa zinthu zimene Amalawi akhala akuchiyembekeza kwa nthawi yayitali, chimene Amalawi akhala akufunafuna chilungamo mu nkhani zochuluka, osatinso pa nkhani ya Sylvester Namiwa okha, koma mu nkhani zambirimbiri. Komano nkhani ya Sylvester Namiwa ndi imodzi mwa nkhani imene yayambano kuyika confidence komanso hope kwa Amalawi ochuluka kuti nkhani zambiri zina zimene zakhala zikuchitika ndi kuti zivundukuka ndipo chilungamo cha nkhanizi chidziwika tsopano. Izi zikuza kusatira kumangidwa kwa anthu angapo amene akuganiziridwa kuti iwowa kukhuzidwa ndi kuchita zosayenera m'magawo osiyanasiyana, ndipo mwa nkhani yayikulu ndi monga nkhani yokhuza kuphwanya ufulu kumene adachita mu nthawi imene a Sylvester Namiwa ndi gulu lija la CDEDI ankachitisa mademo amene cholinga chake chinali kufuna Chakwera kuti akonze zinthu zingapo zimene sakuziyendetsa bwino mu nthawi imene adali pa mpando wa mtsogoleri wa dziko lino. Ndipo chokhumudwitsa nchakuti Anamiwa atapita ku msewu pamodzi ndi azinzawo kumeneku, adakumanako ndi azikwanje amene adawavulaza kwambiri, ndipo adakhala mchipatala kwa nthawi yayitali chifukwa kuti adali ndi mabala akuluakulu amene amapereka ululu mthupi mwawo. Koma nkuti izi zimachitika pamaso pa apolisi amene amati amayang'anira dziko lino, amene ndi amodzi mwa anthu amene ntchito yawo ndi kusunga mtendere mdziko lino ndi kuonesesa kuti palibe chosokoneza chilichonse. Koma pamaso pawo izi zidachitika. Ndipo kamba kakuvulazidwa kwa Anamiwa komanso kusokonezedwa kwa mademo amenewa, zakhala zikupereka mantha ku mtundu wa Amalawi, ndipo Amalawi ambiri akhala ali ndi nkhani mkati mwa mitima yawo koma samapita kukaonesera kamba kuti panali chiopsezo chonena kuti kupita pa msewu ndiko kuvomereza kubwerako ukufa kapena ovulazidwa. Ndipo anthu ambiri akhala akusankha kumangogwiritsa ntchito masamba a mchezo amene amatulirapo nkhawa zawo, komano kupita pa msewu chidali chimodzi mwa njira zoopsa kwambiri chimene chidali choyika moyo wako pachiswe. Ndipo tikukamba kuti mu utsogoleri wonse wa Dr Lazarus McCarthy Chakwera, nkhani imeneyi sidasatidwe nkomwe, ndipo palibe yemwe adayamba kuyifufuza nkhaniyi, kamba kunena kuti amene ankalamulira mu nthawiyi sadachitepo chidwi ndi nkhaniyi, ndipo adayitaya paliponse ndi kuyivindikira ndi kukhala imodzi mwa nkhani zosafunikira. Koma ponena kuti ukatambatamba sikuchedwa kucha, pa 16 September ndipo pamene padaonesa kunena kuti tsogolo lofuna kudzindikira nkhani zina zimene sizimayenda bwino layamba kuoneka. Ndipo momwe tikukambamo, pa 16 September, atangowina Professor Arthur Peter Mutharika, iwowa pachitika zinthu zingapo zimene zaonesa kunena kuti nkhani zina zimene zimabisika posachedwa pa zionekera poyera. Ndipo mbuyomu kwakhala kukuchitika zingapo zimene anthu ena padakali pano ali pampanipani kuti akhale akuyankha milandu yosiyanasiyana. Ndipo nkhani imene indadza nayo tsiku la lero ndiyonena kuti anthu amenewa atakhala afulu kuchokera mwezi wa Juni, pomwe adabiribinya kapena kuti kumenya omenyera ufulu a Sylvester Namiwa ndi kuononga katundu, anthu asanu omwe akuganiziridwa kuti ali mgulu la anyamata azikwanje omwe akhala akusokoneza zionesero ku Lilongwe pansi pa ulamuliro wa Malawi Congress Party awanjata, ndipo mlandu wawo wayambika. Anthuwa, omwe malipoti akusonyeza kuti athiridwa zingwe sabata yangopitayi kapena kuti amangidwa sabata yangopitayi, mayina awo ndi monga a Alfred Dala Kadula, amene video yakenso tidakupatsirani dzulo, komanso Aresta Kanjunga, A Lameki Manduwa Nkasa, a Joseph Gideon, a Mavuto Njuchi komanso a Howard Kadango. Iwo akuwaganizira kuti ndi omwe adavulaza Namiwa komanso kuononga katundu wa ndalama za nkhaninkhani, kuphatikizapo galimoto, m'mwezi wa Juni pa zionetsero zomwe zidasokonezedwa. Lolemba pa 27 Oktoba, anthu adaonekera m'bwalo la milandu komwe oweruza Benjamin Chulu, yemwe wakana kupereka belo kwa anthuwa. Ndipo iwo a Benjamin Chulu adayimisa kaye mlandu ndipo ukhala ukupitirira lero Lachiwiri pa 28 Oktoba. Ndipo mmodzi mwa maloya a boma amenewo, a Prescott Mwayulupo, adauza nyumba zofalitsa nkhani kuti kafukufuku wa polisi akupitirira kuti amange anthu ena omwe akukhuzidwa pa nkhaniyi. Ndipo malingana ndi iwo, akufotokoza kunena kuti anthu amene awamangawa si okhawo ndipo anthuwa alipo kagulu, koma asimikizira Amalawi kunena kuti anthu ena omwe akukhuzidwa ndi nkhaniyi amene wonso aona zingwe ndi kuti chilungamo chioneka chokhuza nkhani ndipo lamulo ligwira ntchito pa iwo. Amalawi anzanga, m'mbuyomu mwezi wangopitawo, polisi idali imodzi mwa department yomvetsa chisoni imene chilungamo chidali chovuta kuti chiyendesedwe monga chimayenera kukhalira. Ndipo tikukamba kunena kuti mmodzi mwa omenyera ufulu mdziko muno adavulazidwa ku mademo amene adali mademo amtendere, sanalinso mademo owononga ayi, koma mademo amtendere amene cholinga chake chinali kupempha Dr Lazarus McCarthy Chakwera kuti asinthe zinthu zina zimene sizimayenda bwino. Ndipo mu nthawi madando akulu kunali kukwera kwa mtengo kwa zinthu komanso kugwa kwa mphamvu ya ndalama ya kwacha komanso katangale yemwe wabuka mdziko muno. Ndipo iwo ankapempha mu nthawi imeneyi kuti aChakwera akuyenereka kuti asatire ndondomeko zina kuti zinthu zina ziyambenso kuyenda bwino. Komano malingana ndi momwe aChakwera amafuna utsogoleri wawo uziyendera, iwo samagwirizana nazo izi. M'malo mwake amadana ndi chidzudzulo ndipo adakhazikitsa kagulu ka anthu azikwanje amene amasogolera ndi amene tikuwatchula kuti a Alfred Dala Kadula, amene muzofufuzanso akuti ndi mmodzi mwa anyamata a amenewa a Richard Chimwendo Banda. A Richard Chimwendo Banda akati anali ndi mnyamata, zikumveka kuti amayang'ana ameneyu, ndipo akhala akuopseza anthu ambirimbiri muzochitika zosiyana. Mu video yangu yapitayi yadzulo tidakufotokozerani kuti adaopsezapo msilikali wopuma yemwe adakapezeka nawo ku mademo akuzomba amene amasogoledwa ndi a Bon Kalindo, ndipo adamuopseza ndi mfuti kuti amupha. Ndipo amenewa padakali pano ali ku polisi, ndipo nkhani tikuzikambazi zikuwapeza komweko, chifukwa ku polisiko adawagwiranso ndi nkhani ina. Ndipo nkhani ina inalinso yoopseza munthu wina yemwenso ndi wachipani cha Democratic Progressive Party. So milandu yonse imene ikuvumbuluka pano, adala Kadula iwowa ikuwapeza ali kale mchitokosi cha apolisi, zimene zikuonesa kuti zikuwatsata tsopano. Choyipa chisata mwini. Akhala akuchita zosokoneza zochuluka. Mtundu wa Malawi wakhala ukudandaula zokhuza za khalidwe limeneli, limene ndi khalidwe loyipa, kamba kunena kuti Amalawi amalephera kutula nkhawa zawo kamba koopa kuti angaphedwe. Mwa njira ina, dziko lidabwerera ku one party system, kumene utsogoleri umodzi wokha ndi umene umafuna ukhale omveka paliponse, mawu a Malawi asamamveke, zimene ndi zosiyana ndi momwe democracy imakambira, kamba kunena kuti democracy ndi boma la anthu ku anthu, koma iwowa analitenga kukhala lawolawo osatinso kwa nzika za dziko lino. Anyway, timve maganizo anu through comment section za momwe nkhani ikuyendera, kamba kunena kuti tsopano anthu ayamba kunjatidwa pa nkhani zimene akhala akuchita zosokoneza. Ndipo nkhani yayikulu ndimene takambayi ya a Sylvester Namiwa. So timve maganizo anu through comment section kuti mwalandira bwanji nkhanizi ndipo mukuliona bwanji bomali momwe layambira kuyendesera zinthu zawo. Through comment section, comment, timve maganizo anu. Osayiwala kuchita like komanso subscribe. And mu video ya tsiku lalero munali ndi ine Mike Thompson, ndipo ngati mwayikonda,